动死不不攀缘，缘，恶死死不不化化缘，缘，生生死死不不求求缘，缘，随随缘缘不不变，变，不不变变随随缘。缘。报报定定我我们们三三大大种种子，子，舍舍命命为为佛佛事，事，照照明明为为本本事，事，证证明明为为身身事。事。即即是是明明理，理，明明理理即即是是。推推行行主主心心脉脉心心传，传，问问自自己己是是不不争，争，问问自自己己是是不不贪，贪，问问自自己己是是不不求，求，问问自自己己是是不不自自私，私，问问自自己己是是不不自自利，利，问问自自己己是是不不打打妄妄语。语。问问自自己己是是不不饥饥餐，餐，是不是不是是衣衣不不离离体？体？
Dùng bái bảo quang quang trung dùng sư chiến dễ bảo liên dâu hà rư lạc cho bảo hòa chung điện phang sư đại bái bảo quang minh y quang minh chế biến sư chiến sư hằng hờ xa chín găng mi chính xin sang trừ chủ biến sư công chế ta chung dân quang quê ai diện bao chiều vô ai yêu ý xin điện vô vũ chiến đình sang quang quang rư lai trên số sân châu nam mô sa đan đô chủ chế đô ye la di dân yêu dân bồ đô chế nam mô sa đan đô phổ đô chỉ chư sa ni dân nam mô sa bơ bồ đô vô đô bi bi nam mô sa đô nam nam yêu dân bồ đô chỉ chư nam sở sơ la phổ chế sanh chế nam nam mô lu chi a lo hán đô nam nam mô sư lu đô bồ đô nam nam mô sở chế li đô chế mi nam nam mô lu chi nam mô chế bồ đà li bồ đô đô nam nam mô li bồ li do nam nam mô si do ye bi di ye do đà li do nam sở bồ nô chế la sở sở la mô đô nam nam mô ba la hờ mô ni nam mô yin đô la ye mam mô bồ chế bồ đi lu đô la bồ bồ đi so si ye nam mô bồ chế bồ đi na la ye na ye văn sơ mô hơ dân mô nam mô di đà ni đô ye nam mô bồ đề mô ni mô hơ nhã la ye di li bồ đà na chế la bi tô la ở di mô di sơ no ni bồ di ni mô năn ni chế na nam mô di đà ni đô ye nam mô bồ đề bồ đề đô tô chế đô chỉ la ye nam mô bồ tô mô chỉ la ye nam mô bồ sơ la chỉ la ye nam mô bồ chỉ la ye nam mô chế sơ chỉ la ye nam mô bồ chế bồ đề đề ni ra sơ la chỉ na bồ la hơ la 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 sơ ye đô tô chế đô ye nam mô bồ chế bồ mô mi đô bồ ye đô tô chế đô ye la đi dân miêu dân bồ tô ye nam mô bồ chế bồ đề ở chư bi ye đô tô chế đô ye la đi dân miêu dân bồ tô ye nam mô bồ chế bồ sa sơ ye chỉ lu ve chư li ye bồ la bồ la sơ ye đô tô chế đô ye nam mô bồ chế bồ đề dân bồ sơ bi đô sa liên lai la la sơ ye đô tô chế đô ye la đi dân yêu dân bồ tô ye nam mô bồ chế bồ đề sa di ye mu no ye chế đô ye la đi dân yêu dân bồ tô ye nam mô bồ chế bồ đề la đan na di đô la sơ ye đô tô chế đô ye la đi dân yêu dân bồ tô ye di biểu nam mô sa di li đô di dân bồ chế bồ đề sa ni san sa đan đô bồ đà lan nam mô a pa la sơ đan bồ la di yang di la sa la ba bồ đô chế la ni chế la chế cha la ni ba la bi đi chơ tô ni sa la mi li li đan la ye ning chế li sa la ba văn đô no mô cha ni sa la ba đô cha cha đô chi ba bồ na ni ba la ni chế đô la sơ di nan chế la sơ sa la ra sơ bi đô bần sa na chế li ở cha cha bình chế đi na cha cha đan la ra sa bồ la sa đô na chế li ở cha cha nan mô chế la ra sa bi đô bần sa na chế li sa bơ chô đô lô ni bơ la ra sa u lan đô chi ba nan chơ na chơ ni bi sa sơ ở di ni u đô cha la ra sa bồ la sư đô chiếu la mô hơ bồ la chân chư mô hơ đi đô mô hơ đi sa mô hơ chơi đô sa bồ la mô hơ ba la văn đô na bồ di ni ở li ê đô la pi li chư chư phở sơ bi sơ sơ la mô li đi bi sơ lu đô bồ tăng văn cha ba sơ la chư ê nô ê chơ mô la rư bồ la sư đô ba la sa san chơ pi sơ la sơ san đô sơ pi
đi ba bố sư ba sư ba lô ba ma sư đô li đô la mô hơ bơ la bơ sang sư la sư ba sư la sư mô li sư lăn đô li ba sư la hơ sa đô sư bì đi chân chê nô mô li sa cụ sư mô bê chê na đô na bì lô chê na sư li ye la đô sa ni chân bì sư thân bơ mô ni sư ba sư la nha na cha bồ la bơ lô sư na ba sư la chân sư sư sui đô cha mô la cha chê chê bồ la bơ yi đi đi mô tô la chê na sô bì la chân chê phân đô yin đô na mô mô chê bồ tát ni sa chê na bồ la sơ chê đô sa chân đô chê đô sa ni san hồ sinh đô lô yun san bồ na chỉ đan bồ na hồ sinh đô lô yun bồ la sơ di ye san bồ cha na chê la hồ sinh đô lô yun sa bồ ya cha la cha cho chê la ra ra pi na bần sa na chê la hồ sinh đô lô yun chê đô la sơ di nan chê la ơ sa la nan bi tân ban sa la la ơ xin đô lô yun la cha bơ chê ban sa tân đô chê đô chai ni san bô la điên sơ si li bô sơ sa la bô sơ sơ sa sa sơ đi sơ chi chơ sơ sa ni li bi ơ đi bi sơ bô li đô sa sa yên sa mô ba sơ lô tô la bơ na man cha la ơ xin sơ si li bô bô đô mô mô yên đô na mô mô chê A sơ bơ ye du la ba ye ơ chư ni bơ ye vu tô cha bơ ye bi sa bơ ye sơ sa đô la bơ ye bơ la cha chê la bơ ye tô cha sơ bơ ye ơ chư ni bơ ye ơ cha la mi li du bơ ye tô la ni bô mi chen bơ tô bơ ye vu la cha bơ đô bơ ye la sơ san cha bơ ye nô chê bơ ye tiêu bê ông bơ ye su bô la na bơ ye yao cha la la cha sư chê la mi li du chê la bi sơ sơ chê la đô chê la chê phân ra chê la bù đan na chê la gia gia bù đan na chê la chi chên đô chê la bô si mô la chê la u đan mô đô chê la chê ye chê la chê đi hơ li nan chê bơ li nan lu li la hơ li nan man so hơ li nan mi to hơ li nan mô sơ hơ li nan sơ đô hơ li ni sơ bi đô hơ li nan bi đô hơ li nan bơ đô hơ li nan ơ sơ sơ hơ li ni sơ đô hơ ni di san sa bi san sa bơ chê la đô ye sơ tân đô ye mi di la ye mi bồ li ba la sơ cha chi li đan bi đô ye sơ tân đô ye mi di la ye mi cha ye ni chi li đan bi đô ye sơ tân đô ye mi di la ye mi mô hơ bồ su bồ đăng lê lu tô la chi li đan bi đô ye sơ tân đô ye mi di la ye mi nơ la ye na ý tôi ra tôi mi di lai mi đàn tôi chê lu sa si chi li đàn bi tôi ra tôi mi di lai mi mơ hơ cha la mô đàn li chê na chi li đàn bi tôi ra tôi mi di lai mi cha bồ li cha chi li đàn bi tôi ra tôi mi di lai ye ye la mô đô ye la sa bơ la tô sô đa na chi li đan bi đô ye sơ tân đô ye mi chi la ye mi chơ đô la bơ chi ni chi li đan bi đô ye sơ tân đô ye mi chi la ye mi bi li yang chi li chơ nan tô chi sa ra chê na bồ đi sô si ye chi li đan bi đô ye sơ la ye mi na chê la sơ na bơ na chi li đan bi đô ye sơ tân đô ye mi chi la ye mi ơ lô an chi li đan bi đô ye sơ tân đô ye mi chi la ye bi đô la chê chi li đan bi đô ye sơ tân đô ye mi chi la ye mi ba sơ la bô ni chi si ye chi si ye cha di bô di chi li đan bi đô ye sơ tân đô ye mi chi la ye ra cha vang bơ chê văn yin đô na mô mô chê bơ chê văn ra nan đô bồ đa la nam mô chê đô đi ơ si đô na la la cha bồ la bơ chê bù cha sa ni văn đô bồ đi li sơ bồ la sơ bồ đa đô la vinh đô la vinh đô la chân đô chân đô chân đô chân văn ra văn ra văn ra văn ra văn ra sô hơ si si văn ơ mô cha ye văn ơ bồ la ti ơ đô văn bồ la đô văn ơ sư la bi đô la bồ cha văn sa bơ đi bi bi
Sabo na je bi an sabo heo cha bi ban sabo chen ta bo bi ban sabo bu da na bi ban cha cha bu da na bi ban sabo tu lan su di bi ban sang. Hi li chi cha di bi ban sabo sho po li bi ban sabo bo si mo li bi ban sabo sho la po na bi ban sabo di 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 bi ban sabo nan mo to di bi ban sabo bi to ye la cha che di bi. Ye je la mo do che la sa po la to so do chi bi ban bi di ye che li bi ban je du la bu chi ni bi ban ba che la chi mo li bi do ye la che bi ban mo he bo la ding yang yi chi li bi ban ba che la chang che la ye bo la chang chi la che ye ban mo he cha la ye. Nam mô Do Je Li Do Ye Ban Bi Sa Na Be Ye Ban Bo La He Mo Ni Ye Ban He Je Ni Ye Ban Mo He Je Li Ye Ban Je La Chan Chu Ye Ban Me Dan Li Ye Ban Lao Dan Li Ye Ban Je Wan Ba Ye Ban Je Lo La Dan Li Ye Ban Ja Bo Li Ye Ban He Di Mo Je Do Da Su No Su No Pa Si Ni Ye Yin Yi Chu Sa Do Pa Che Mo Mo Yin Do Na Mo Mo Che Do Sa Sa Chu Do An Mo Sa Sơ la chế pơ la lu li la la pơ sô la mô sơ la sơ đô la sơ bi đô la bà liê liê hơ la chinh đô la bù chư bô la bô la la pơ chê la bơ bô chư đô tô chơ chơ chư đô la tô la chư cha chê la la cha chư chê la bi li đô chê la bi chơ chơ chê la bù đô chê la châu bánh cha chê la si chinh đô chê la u tan mô đô chê chế la chớ ye chế la bồ sa mô la chế la cha chi cơ cha chi ni chế la li vô đi chế la cha chế la chớ chi ni chế la mu tô la na di cha chế la lan bơ chế la chén đư bồ ni chế la sư pha la yin cha chi cha chế di ao cha đàn lê di ao cha chế tu tu cha ni ti sư pha la bi sa mô sư pha la bồ đi ra bi đi ra sở mi ra ni tu ni bồ đi ra sa pơ sư pha la sư tu chi di mu tô pi ta lu chư chén ở chi lu chén mu chế lu chén chế li tu lu chén chế la chế lan chế la chư lan đan đô chư lan chỉ li ye chư lan mô mô chư lan ba li chư bơ chư lan la chư lan u đô la chư lan chế chư chư lan ba si li chư lan u lu chư lan chẳng chế chư lan hở si đô chư lan ba đô chư văng chư văng ăn chế bồ la chẳng chế la chỉ ni sơ bồ la tu tu lo chen chỉ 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 bồ lu bồ đi sa bồ lu hờ linh chế sư sa đan na so na chế la pi sa yi cha ở chỉ ni u to cha mô la pi la chen do la ở cha la mi li du đà linh bồ li li cha cha bi le cha chế na sa bồ na si la si yin chế bi le la li ao cha đan la chư mô la sơ phê đi san so pi san si đan do bồ đà la mô hờ ba sơ lu sa ni san mô hờ bồ lại chẳng chỉ rằng về bồ tát tu sĩ như thế, biển la liên na pi tu ye bản tánh cha lo ni đi sâu bản tánh cha lo ni bồ la pi tu bản tánh cha lo ni đại sư tu an ở na li pi sơ đi pi la ba sơ la tu tu bản tu ni ba sơ la ba ni ba u xin du lu yon ban so pa nam mô la đơn na đô la ye ye nam mô li ye bồ lu je di so bồ la ye bồ tát gia tu bồ ye mô gia tu boy a cha lu ni cha ye a sa pa la pha ye so dan na da je nam mo ji ji li do yi mang a li ye bo lu je di cha bo la lan lo bo nam mo no la jin ji si li mo ban do sa mi sa pa do do su ban a je yin a bo sa do nam mo bo sa do nam mo bo je mo ba do do da Ya di cha la di yi si li mo he bu ti sa do sa ba mo la mo la mo si mo si li do yin ji lu je man du lu du lu ba je ye di mo he ba je ye di do la di li ni je o la ye je la je mô pa mô la mô đi li si di sư na sư na la dân bồ la sư li ma cha ba dân bồ la sư ye u lu lu mô la u lu lu si li so la si li si li su lu su lu bồ
提耶菩提耶菩提耶菩提耶耶那拉金智利利沙尼那巴耶摩那娑婆悉陀耶娑婆摩诃悉陀耶娑婆悉陀耶耶娑婆那耶娑婆那拉金智娑婆摩那那拉娑婆阿僧那摩揭耶娑婆娑婆摩悉陀耶娑婆遮吉拉悉陀耶娑婆波陀摩揭悉陀耶娑婆那拉金智波揭拉耶娑婆摩波利僧揭拉耶娑婆摩诃那那那哆拉耶耶那摩诃利耶波罗揭谛娑婆拉耶娑婆唵悉殿哆曼哆拉巴哆耶娑婆南无波罗耶南无达摩耶南无僧揭耶南无观自在菩萨摩诃萨悉达呗谨墀达智哆唵迦揭拉巴谛僧哆摩尼噜噜噜地沙达娑拉揭谛萨耶唵曼娑南无达摩僧哆摩尼萨拉唵南无达摩波罗蜜唵南无赞曼哆摩哆南无波罗蜜诃哆奢娑那那达智哆唵揭揭揭悉揭悉唵唵如哇啦如哇啦啦如哇啦波啦如哇啦地沙达地沙达萨瑟利萨瑟利娑班扎娑班扎三地扎瑟利耶娑哇南无佛陀耶，南无达摩耶，南无僧揭耶，南无悉地呼噜噜，悉地呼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 噜，南无萨埵南赞妙赞波陀悉地呼噜，悉地呼噜，悉地呼噜，悉地呼噜，悉地呼噜，南无伽尔伽利亚玛拉米达雅尤利亚那苏比苏达萨达耶达达杰达耶达达达尼耶拉南萨利巴三格尼巴利苏达达拉玛尼格格奈三巴古阿尼苏巴瓦比苏迪玛诃那耶巴利瓦利苏南摩波揭巴利比沙遮吉卢比卢利波拉波拉遮耶达多揭多耶阿拉妙南波多耶达智多安比沙遮比沙遮比沙遮南摩揭谛娑南玛尼巴尼唵玛尼耶那悉达多巴那悉多揭那维达利厄萨瓦那布利悉达格那布拉那那布利留达巴那南摩罗揭萨拉耶萨利波利波利遮阿揭罗利地利阿拉地比利尼地摩诃揭谛僧定揭谛娑婆南无阿弥陀佛耶哆哆揭哆耶哆地耶哆阿弥利都巴比阿弥利哆悉檀巴比阿弥利哆毗沙伦帝阿弥利哆毗沙伦哆揭弥利遮揭哆遮哆迦利娑婆南无波陀南无达摩南无僧揭南无舍利摩诃提毗耶达尼耶哆波利波罗那遮离三曼陀达舍利摩诃毗阿罗揭谛三曼陀毗尼揭迦利耶波密波拉波密萨利瓦利哆三曼陀修波利帝波利诺阿利诺达摩尼摩诃毗卢毗帝摩诃毗罗帝罗波僧揭谛悉帝悉僧揭悉帝三曼陀哆那波罗尼摩诃波罗波罗蜜帝观自在菩萨不依舍者，即舍空；空即舍者，受想行者，亦不如是。舍利子，此诸法空相，不生不灭，不垢不净，不增不减。此故空中无色，无受想行识，无眼耳鼻舌身意，无色声香味触法。尽乃至无意识界，无明亦无无明尽，乃至无老死亦无老死尽，无垢即灭道，无智亦无得，亦无所得故，菩提萨埵依般若波罗蜜多故，心无碍，无碍故，为离颠倒梦想究竟涅槃，三世诸佛依般若波罗蜜多故。三藐三菩提故，知般若波罗蜜多是大真咒，是大明咒，是无上咒，是无等等咒，能除一切苦，真实不虚。是般若波罗蜜多咒，即咒作业揭谛揭谛波罗揭谛波罗僧揭谛菩提。
sa pe mo he va re ba a la mi do Yên châu giáo sư Phật.
Yeah.
Oh.
Ya
Nam mô Bồ Tát, Nam mô Nam mô Nam mô
上相续下云结缘和尚。
Tinh lý chân rưu thang sang sáng xuyên sáng. Excuse me. 对不起. Tinh lý chân rưu thang sang sáng xuyên xa yên chế yên hờ hờ sang. Tinh lý Quang Phổ Thang Sang Sang Sinh Xa Hoa Lào Hờ Hờ Sang. Phổ Thang Sang Sang Sinh Xa Hoa Lào Hờ Hờ Sang. Linh Lý Quang Phổ Thang Sang Sang Sinh Xa Hoa Lào Hờ Hờ Sang. Thang sang sang man xa chế lao hờ hờ sang. Thang sang san man sa chế lao hờ hờ sang. Thang sang san man xa chế lao hờ hờ sang. Tinh lý si tinh dung du lý đại chú sư.
Nam mô Bồ Tát Phật Di Bì Sa Sơ Diu Lu Bi Lu Ni Bồ La Bơ La Sơ Đà Tô Chế Đô Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tô Ye Đà Sư Tô An Bì Sa Sơ Bì Sa Bì Sa Sơ Tâm Mô Chế Di Sơ Nam mô Bồ Tát Phật Di Bì Sa Sơ Diu Lu Bi Lu Ni Bồ La Bơ La Sơ Ye Đà Tô Chế Đô Ye la ư đi thân nhau thân bồ tôi ta chư đô vi sa sư vi sa vi sa sư thân mô chê đi rồi nam mô bồ chê pha đi vi sa sư diu lu vi lu ni bồ la bơ la sơ đà tô chê đô ye la ư đi thân nhau thân bồ tôi ta chư đô vi sa sư vi sa Bi sa sơ thân mô chê đi rồi nam mô bồ chê pha đi bi sa sơ diu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ ye đà tô chê đô ye la ư đi thân nhau thân bồ tô ye ta chư đô bi sa sơ bi sa Bi sa sơ thân mô chê đi rồi nam mô bồ chê pha đi bi sa sơ diu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ đà tô chế đô ye la ư đi thân nhau thân bồ tô ye đà chư đô an bi sa sư bi sa bi sa sư thân mô chế đi rồi nam mô bồ chế pha đi bi sa sư diu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ ye đà tô chế đô ye la ư đi thân nhau thân bồ tô ye đà chư đô vi sa sư vi sa bi sa sư thân mô chế đi rồi nam mô bồ chế pha đi bi sa sư diu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ đà tô chế đô ye la ư đi thân nhau thân bồ tô ye đà chư đô bi sa sư bi sa bi sa sư thân mô chế đi rồi nam mô bồ chế pha đi bi sa sư diu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ ye đà tô chế đô ye la ư đi thân nhau thân bồ tô ye đà chư đô bi sa sư bi sa bi sa sư thân mô chế đi rồi nam mô bồ chế pha đi bi sa sư diu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ đà tô chế đô ye la ư đi thân nhau thân bồ tô ye đà chư đô bi sa sư bi sa bi sa sư thân mô chế đi rồi nam mô bồ chế pha đi bi sa sư diu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ ye đà tô chế đô ye la ư đi thân nhau thân bồ tô ye đà chư đô bi sa sư bi sa bi sa sư thân mô chế đi rồi nam mô bồ chế pha đi bi sa sư diu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ đà tô chế đô ye la ư đi thân nhau thân bồ tô ye đà chư đô bi sa sư bi sa bi sa sư thân mô chế đi rồi nam mô bồ chế pha đi bi sa sư diu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ ye đà tô chế đô ye la ư đi thân nhau thân bồ tô ye đà chư đô bi sa sư bi sa bi sa sư thân mô chế đi rồi nam mô bồ chế pha đi bi sa sư diu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ đà tô chế đô ye la ư đi thân nhau thân bồ tô ye đà chư đô bi sa sư bi sa bi sa sư thân mô chế đi rồi nam mô bồ chế pha đi bi sa sư diu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ ye đà tô chế đô ye la ư đi thân nhau thân bồ tô ye đà chư đô bi sa sư bi sa bi sa sư thân mô chế đi rồi nam mô bồ chế pha đi bi sa sư diu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ
đa tu chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề ye đa tu độ an bi sa tu bi sa bi sa tu tâm mô chế di tu nam mô bồ chế ba di bi sa tu yu lu bi lu bồ la bồ la tu ye đa tu chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu tâm mô chế di tu nam mô bồ chế ba di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bồ la sa đa tu chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu tâm mô chế di tu nam mô bồ chế ba di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bồ la sa ye đa tu chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu tâm mô chế di tu nam mô bồ chế ba di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bồ la sa đa tu chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu tâm mô chế di tu nam mô bồ chế ba di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bồ la sa ye đa tu chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu tâm mô chế di tu nam mô bồ chế ba di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bồ la sa đa tu chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu tâm mô chế di tu nam mô bồ chế ba di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bồ la sa ye đa tu chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu tâm mô chế di tu nam mô bồ chế ba di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bơ la sa đa tu chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu tâm mô chế di tu nam mô bồ chế ba di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bơ la sa ye đa tu chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu tâm mô chế di tu nam mô bồ chế ba di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bơ la sa đa tu chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu tâm mô chế di tu nam mô bồ chế ba di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bồ la sa ye đa tu chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu tâm mô chế di tu nam mô bồ chế ba di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bồ la sa đa tu chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu tâm mô chế di tu nam mô bồ chế ba di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bồ la sa ye đa tu chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu tâm mô chế di tu nam mô bồ chế ba di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bồ la sa
đa do chế độ ye la di tham nhau san bồ tát ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư san mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la di tham nhau san bồ tát ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa sa san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sa yu lu bi lu li bô la bơ la sơ đa tô chê đô ye la ơ đi tham nhau san bù tô ye đa chư đô an bi sa sa bi sa bi sa sa san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa tô chê đô ye la ơ đi tham nhau san bù tô ye đa chư đô bi sa sa bi sa bi sa sa san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa tô chế độ ye la ơ đi tham nhau san bồ tô ye đa chư đô an bi sa sư bi sa bi sa sư san mô chế đi sô nam mô bồ chế pa đi bi sa sư yu lu bi lu li bồ la bơ la sư ye đa tô chế độ ye la ơ đi tham nhau san bồ tô ye đa chư đô an bi sa sư bi sa bi sa sa san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sa yu lu bi lu li bô la bơ la sơ đa tô chê đô ye la ơ đi tham nhau san bù tô ye đa chư đô an bi sa sa bi sa bi sa sa san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa tô chê đô ye la ơ đi tham nhau san bù tô ye đa chư đô bi sa sa bi sa bi sa sa san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa tô chế độ ye la ơ đi tham nhau san bù tô ye đa chư đô an bi sa sư bi sa bi sa sư san mô chế đi sô nam mô bô chế pa đi bi sa sư yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa tô chế độ ye la ơ đi tham nhau san bù tô ye đa chư đô an bi sa sư bi sa bi sa sa san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa tô chê đô ye la ơ đi tham nhau san bù tô ye đa chư đô an bi sa sa bi sa bi sa sa san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa tô chê đô ye la ơ đi tham nhau san bù tô ye đa chư đô bi sa sa bi sa bi sa sa san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa tô chế độ ye la ơ đi tham nhau san bù tô ye đa chư đô an bi sa sư bi sa bi sa sư san mô chế đi sô nam mô bô chế pa đi bi sa sư yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa tô chế độ ye la ơ đi tham nhau san bù tô ye đa chư đô an bi sa sư bi sa bi sa sa san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa tô chê đô ye la ơ đi tham nhau san bù tô ye đa chư đô an bi sa sư bi sa
bi da sa san mo che di so nam mo bo che pa ni bi da sa yu lu bi lu bo la pa la sa ye la do che do ye la ri san yo san bu do ye sa ju do bi sa su bi sa su bi da sa san mo che di so nam mo bo che pa ni bi da sa yu lu bi lu ni bo la pa la sa da do che do ye la ri san yo san bu do ye da ju do bi sa su bi sa su bi da sa san mo che di so nam mo bo che pa ni bi da sa yu lu bi lu ni bo la pa la sa ye da do che do ye la ri san yo san bu do ye da ju do bi sa su bi sa su bi da sa san mo che di so nam mo bo che pa ni bi da sa yu lu bi lu ni bo la bơ la sợi đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhau dân bù đô ye đa dư đô ân bì sơ dư bì sơ bì sơ sơ dân mô chế đi sơ nam mô bô chế ba đi bì sơ sơ yêu lưu bì lưu lì bô la bơ la sơ ye đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhau dân bù đô ye đa dư đô ân bì sơ dư bì sơ bi da sa san mo che di so nam mo bo che pa ni bi da sa yu lu bi lu ni bo la pa la sa da do che do ye la ơ di âm nhau san bu do ye da ju do an bi da su bi sa su bi da sa san mo che di so nam mo bo che pa ni bi da sa yu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ ye la đô chế đô ye la ơ đi ân nhô dân bù đô ye sa chư đô bi sơ sư bi sơ sư bi sa sơ dân mô chế đi sơ nam mô bô chế pha đi bi sa sơ yu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ đa đô chế đô ye la ơ đi ân nhô dân bù đô ye sa chư đô bi sa sư bi sa sư bi sa sư san mô chế đi sư nam mô bô chế pa ni bi sa sư yu lu bi lu ni bô la bơ la sư ye la đô chế đô ye la ơ đi san nhô san bù đô ye sa chư đô bi sa sư bi sa sư bi sa sơ san mô chế đi sơ nam mô bô chế pha đi bi sa sơ yu lu bi lu ni bô la bơ la sơ đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhô san bù đô ye đa chư đô an bi sa sơ bi sa sơ bi sa sơ san mô chế đi sơ nam mô bô chế pha đi bi sa sơ yu lu bi lu ni bô la bơ la sơ ye đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhô san bù đô ye đa chư đô bi sa sơ bi sa sơ bi sa sơ san mô chế đi sơ nam mô bô chế pha đi bi sa sơ yu lu bi lu ni bô la bơ la sơ đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhô san bù đô ye đa chư đô an bi sa sư bi sa sư bi sa sư san mô chế đi sơ nam mô bô chế pa ni bi sa sư yu lu bi lu ni bô la bơ la sư ye đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhô san bù đô ye đa chư đô bi sa sư bi sa sư bi sa sơ san mô chế đi sơ nam mô bô chế pha đi bi sa sơ yu lu bi lu ni bô la bơ la
sơi đà tô chế đô ye la ơ đi âm nhau dân bù tô ye đà dư đô ân bì sơ dư bì sơ bì sơ dư dân mô chế đi dô nam mô bô chế bà đi bì sơ dư yu lu bì lu bô la bơ la dư ye đà tô chế đô ye la ơ đi âm nhau dân bù tô ye đà dư đô bì sơ dư bì sơ bi sa du san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa du yu lu vi lu li bô la bơ la sơ đà tô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau san bù tô ye đà du đô an bi sa du bi sa bi sa du san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa du yu lu vi lu li bồ la bơ la sơ ye đà tô chế đô ye ơ la ơ đi ân nhau dân bù tô ye đà dư đô vi sơ sư vi sơ vi sơ sư dân mô chế đi sơ nam mô bô chế pha đi vi sơ sư yu lu vi lu li bồ la bơ la sơ đà tô chế đô ye ơ la ơ đi ân nhau dân bù tô ye đà dư đô ân bì sơ sư bì sơ bì sơ sư dân mô chế đi sơ nam mô bô chế pha đi bì sơ sư yu lu bì lu li bồ la bơ la sơ ye đà tô chế đô ye ơ la ơ đi ân nhau dân bù tô ye đà dư đô bì sơ sư bì sơ bi sa du san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa du yu lu vi lu li bô la bơ la sơ đà tô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau san bù tô ye đà dư đô an bi sa du bi sa bi sa du san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa du yu lu vi lu li bồ la bơ la sơ ye đà tô chế đô ye ơ la ơ đi ân nhau dân bù tô ye đà dư đô vi sơ sư vi sơ bi sa sơ dân mô chế đi sơ nam mô bô chế pha đi bi sa sơ yu lu vi lu li bồ la bơ la sơ đà tô chế đô ye ơ la ơ đi ân nhau dân bù tô ye đà dư đô ân bì sơ sư bì sơ bì sơ sư dân mô chế đi sơ nam mô bô chế pha đi bì sơ sư yu lu bì lu li bồ la bơ la sơ ye đà tô chế đô ye ơ la ơ đi ân nhau dân bù tô ye đà dư đô bì sơ sư bì sơ bi sa du san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa du yu lu vi lu li bô la bơ la sơ đà tô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau san bù tô ye đà dư đô an bi sa du bi sa bi sa du san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa du yu lu vi lu li bồ la bơ la sơ ye đà tô chế đô ye ơ la ơ đi ân nhau dân bù tô ye đà dư đô bi sơ sư bi sơ bi sa sơ san mô chê đi sơ nam mô bô chê pha đi bi sa sơ yu lu vi lu li bồ la bơ la sơ đà tô chế đô ye ơ la ơ đi âm nhau dân bù tô ye đà dư đô an bi sa sư bi sa bi sa sư dân mô chế đi sô nam mô bô chế pha đi bi sa sư yu lu vi lu li bô la bơ la sơ ye đà tô chế đô ye ơ la ơ đi âm nhau dân bù tô ye đà dư đô bi sa sư bi sa bi sa du san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa du yu lu vi lu li bô la bơ la sơ
đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư san mô chế đi đô nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu bồ la bồ la chư ye đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư san mô chế đi đô nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư san mô chế đi đô nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư ye đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư san mô chế đi đô nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư san mô chế đi đô nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư ye đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư san mô chế đi đô nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư san mô chế đi đô nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư ye đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư san mô chế đi đô nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư san mô chế đi đô nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư ye đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư san mô chế đi đô nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư san mô chế đi đô nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư ye đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư san mô chế đi đô nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư san mô chế đi đô nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư ye đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư san mô chế đi đô nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô bi sa chư bi sa
bi da sa san mo che di so nam mo bo che pa ni bi da sa yu lu bi lu bo la pa la sa ye la do che do ye la ri san yo san bu do ye sa ju do bi sa su bi sa su bi da sa san mo che di so nam mo bo che pa ni bi da sa yu lu bi lu ni bo la pa la sa đa do chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ đồ ye đa chư đô ân bi sa sư bi sa bi sa sư dân mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa sư yu lu bi lu bồ la bơ la sư ye đa do chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ đồ ye đa chư đô ân bi sa sư bi sa bi sa sư dân mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa sư yu lu bi lu ni bồ la bơ la sư đa do chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ đồ ye đa chư đô ân bi sa sư bi sa bi sa sư dân mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa sư yu lu bi lu bồ la bơ la sư ye đa do chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ đồ ye đa chư đô ân bi sa sư bi sa bi sa sư dân mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa sư yu lu bi lu ni bồ la bơ la sư đa do chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ đồ ye đa chư đô ân bi sa sư bi sa bi sa sư dân mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa sư yu lu bi lu bồ la bơ la sư ye đa do chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ đồ ye đa chư đô ân bi sa sư bi sa bi sa sư dân mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa sư yu lu bi lu ni bồ la bơ la sư đa do chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ đồ ye đa chư đô ân bi sa sư bi sa bi sa sư dân mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa sư yu lu bi lu bồ la bơ la sư ye đa do chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ đồ ye đa chư đô ân bi sa sư bi sa bi sa sư dân mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa sư yu lu bi lu ni bồ la bơ la sư đa do chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ đồ ye đa chư đô ân bi sa sư bi sa bi sa sư dân mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa sư yu lu bi lu bồ la bơ la sư ye đa do chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ đồ ye đa chư đô ân bi sa sư bi sa bi sa sư dân mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa sư yu lu bi lu ni bồ la bơ la sư đa do chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ đồ ye đa chư đô ân bi sa sư bi sa bi sa sư dân mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa sư yu lu bi lu bồ la bơ la sư ye đa do chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ đồ ye đa chư đô ân bi sa sư bi sa bi sa sư dân mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa sư yu lu bi lu ni bồ la bơ la sư đa do chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ đồ ye đa chư đô ân bi sa sư bi sa
bi da sa san mo che di so nam mo bo che pa ri bi da sa yu lu bi lu bo la pa la sa ye la do che do ye la ri san myo san bu do ye sa ju do bi sa su bi sa su bi da sa san mo che di so nam mo bo che pa ri bi sa sa yu lu bi lu ri bo la bơ la sợi đa tô chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ tô ye đa chư tô ân bì sa sư bì sa bì sa sư dân mô chế đi tô nam mô bô chế ba đi bì sa sư yu lu bì lu bồ la bơ la sợi ye đa tô chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ tô ye đa chư tô ân bì sa sư bì sa bi sa sư san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sư yu lu bi lu li bô la bơ la sơ đa tô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau san bù tô ye đa chư tô ân bi sa sư bi sa bi sa sư san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sư yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa tô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau san bù tô ye đa chư tô bi sa sư bi sa sư bi sa sư san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sư yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa tô chế độ ye ơ la ơ đi âm nhau san bù tô ye đa chư tô ân bi sa sư bi sa sư bi sa sư san mô chế đi sô nam mô bô chế pa đi bi sa sư yu lu bi lu li bô la bơ la sơ ye đa tô chế độ ye ơ la ơ đi âm nhau san bù tô ye đa chư tô ân bi sa sư bi sa sư bi sa sư san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sư yu lu bi lu li bô la bơ la sơ đa tô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau san bù tô ye đa chư tô ân bi sa sư bi sa sư bi sa sư san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sư yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa tô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau san bù tô ye đa chư tô bi sa sư bi sa sư bi sa sư san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sư yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa tô chế độ ye ơ la ơ đi âm nhau san bù tô ye đa chư tô ân bi sa sư bi sa sư bi sa sư san mô chê đi sô nam mô bô chê pa đi bi sa sư yu lu bi lu li bô la bơ la sơ ye đa tô chế độ ye ơ la ơ đi âm nhau san bù tô ye đa chư tô ân bi sa sư bi sa sư bi sa sư san mô chê đi sô nam mô bô chê pa đi bi sa sư yu lu bi lu li bô la bơ la sơ đa tô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau san bù tô ye đa chư tô ân bi sa sư bi sa sư bi sa sư san mô chê đi sô nam mô bô chê pa đi bi sa sư yu lu bi lu li bô la bơ la sơ ye đa tô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau san bù tô ye đa chư tô ân bi sa sư bi sa sư bi sa sư san mô chê đi sô nam mô bô chê pa đi bi sa sư yu lu bi lu li bô la bơ la sơ
đa tu chế độ ye la di tham nhau san bồ tát ye đa tu độ an bi sa tu bi sa bi sa tu san mô chế di tu nam mô bồ chế ba di bi sa tu yu lu bi lu bồ la bồ la tu ye đa tu chế độ ye la di tham nhau san bồ tát ye đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu san mô chế di tu nam mô bồ chế pha di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bồ la sa đa tu chế độ ye la ư di tham nhau san bồ tát ye đa tu độ an bi sa tu bi sa bi sa tu san mô chế di tu nam mô bồ chế pha di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bồ la sa ye đa tu chế độ ye la ư di tham nhau san bồ tát ye đa tu độ an bi sa tu bi sa bi sa tu san mô chế di tu nam mô bồ chế pha di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa tu chế độ ye la ư di tham nhau san bồ tát ye đa tu độ an bi sa tu bi sa bi sa tu san mô chế di tu nam mô bồ chế pha di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa tu chế độ ye la ư di tham nhau san bồ tát ye đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu san mô chế di tu nam mô bồ chế pha di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa tu chế độ ye la ư di tham nhau san bồ tát ye đa tu độ an bi sa tu bi sa bi sa tu san mô chế di tu nam mô bồ chế pha di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa tu chế độ ye la ư di tham nhau san bồ tát ye đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu san mô chế di tu nam mô bồ chế pha di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa tu chế độ ye la ư di tham nhau san bồ tát ye đa tu độ an bi sa tu bi sa bi sa tu san mô chế di tu nam mô bồ chế pha di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa tu chế độ ye la ư di tham nhau san bồ tát ye đa tu độ an bi sa tu bi sa bi sa tu san mô chế di tu nam mô bồ chế pha di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa tu chế độ ye la ư di tham nhau san bồ tát ye đa tu độ an bi sa tu bi sa bi sa tu san mô chế di tu nam mô bồ chế pha di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa tu chế độ ye la ư di tham nhau san bồ tát ye đa tu độ bi sa tu bi sa bi sa tu san mô chế di tu nam mô bồ chế pha di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa tu chế độ ye la ư di tham nhau san bồ tát ye đa tu độ an bi sa tu bi sa bi sa tu san mô chế di tu nam mô bồ chế pha di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa tu chế độ ye la ư di tham nhau san bồ tát ye đa tu độ an bi sa tu bi sa bi sa tu san mô chế di tu nam mô bồ chế pha di bi sa tu yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ
đa do chế độ ye la di tham nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư san mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la di tham nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa sa san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sa sư lu bi lu li bô la bơ la sơ đa tô chê đô ye ơ la ơ đi tham nhau san bù tô ye đa sư tô an bi sa sư bi sa bi sa sa san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi bi sa sa sư lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô bi sơ sư bi sơ bi sa sơ san mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi bi sa sơ sư lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa đô chế đô ye la ơ đi tham nhau san bồ đô ye đa chư đô bi sa sư bi sa bi sa sa san mô chê đi sô nam mô bô chê pa đi bi sa sa yu lu bi lu li bô la bơ la sơ ye đa đô chê đô ye la ơ đi san nhô san bù đô ye sa chư đô bi sa sư bi sa bi sa sa san mô chê đi sô nam mô bô chê pa đi bi sa sa yu lu bi lu li bô la bơ la sơ đa đô chế độ ye la ơ đi tham nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa sa san mô chế đi sô nam mô bồ chế pa đi bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa đô chế độ ye la ơ đi tham nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa sa san mô chế đi sô nam mô bồ chế pa đi bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa đô chế độ ye la ơ đi tham nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa sa san mô chế đi sô nam mô bồ chế pa đi bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa đô chế độ ye la ơ đi tham nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa sa san mô chế đi sô nam mô bồ chế pa đi bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa đô chế độ ye la ơ đi tham nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa sa san mô chế đi sô nam mô bồ chế pa đi bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa đô chế độ ye la ơ đi tham nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa sa san mô chế đi sô nam mô bồ chế pa đi bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa đô chế độ ye la ơ đi tham nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa sa san mô chế đi sô nam mô bồ chế pa đi bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa đô chế độ ye la ơ đi tham nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa sa san mô chế đi sô nam mô bồ chế pa đi bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ
đa do chế độ ye la ơ đi tham nhau tham bồ đô ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư tham mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la ơ đi tham nhau tham bồ đô ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư tham mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư đa do chế độ ye la ơ đi tham nhau tham bồ đô ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư tham mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la ơ đi tham nhau tham bồ đô ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư tham mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư đa do chế độ ye la ơ đi tham nhau tham bồ đô ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư tham mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la ơ đi tham nhau tham bồ đô ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư tham mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư đa do chế độ ye la ơ đi tham nhau tham bồ đô ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư tham mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la ơ đi tham nhau tham bồ đô ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư tham mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư đa do chế độ ye la ơ đi tham nhau tham bồ đô ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư tham mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la ơ đi tham nhau tham bồ đô ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư tham mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư đa do chế độ ye la ơ đi tham nhau tham bồ đô ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư tham mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la ơ đi tham nhau tham bồ đô ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư tham mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu ni đô ni đô mi ni đô bồ bi a mi đô si đam bồ bi a mi ni bi sa lân di a mi ni đô bi sa lân đô chế mi ni chế chế nô chư đô cha li so pa nam mô a mi đô bồ ye đô đô ye đô ye đô ni ye đô mi ni đô bồ bi mi đô si nhung bơ vi ơ mi ni đô bi sa lân đi ơ mi ni đô bi sa lân đô chế mi ni chế chế nô chư đô cha li so bơ nam mô ơ mi đô bơ thô chế đô ye đô đi ye đô mi ni đô bơ vi ơ mi ni đô di đăn bơ vi ơ mi ni đô bi sa lân đi mi ni đô bi sa lân đô chế mi ni chế chế nô chư đô cha li so bơ nam mô ơ mi đô bơ ye đô đô ye đô ye đô đi ye đô mi
mi li do si đơn bơ bi ơ mi li do bi do dân di ơ mi li do bi do dân do chê mi li chê chê no dư do gia li do bơ na mô mi do bơ ye do di ye do mi li do bơ bi ơ mi li do si đơn bơ bi ơ mi li do bi do dân di ơ mi li do bi do dân do chê mi li chê chê no dư do gia li do bơ na mô Namo Amida Paya Do Do Ye Do Ye Do Di Ye Do Amida Do
bi a mi li do bi da ma bi a mi li do bi da lan di a mi li do bi da lan do che mi ni che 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 do cha li so ba na mo a mi do ba ye do do che do ye do di ye do a mi li do ba bi a mi li do di dan ba bi mi li do bi da lan di a mi li do bi da lan do che mi ni che che no che do cha li so ba na mo a mi do ba ye do do che do ye do di ye do a mi li do ba bi di do di dan ba bi a mi li do bi da lan di a mi li do bi da lan do che mi ni che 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 do cha li so ba na mo a mi do ba ye do do che do ye do di ye do a mi li do ba bi a mi li do di dan ba bi di do bi da lan di a mi li do bi da lan do che mi ni che che no che do cha li so ba na mo a mi do ba ye do do che do ye do di ye do mi li do ba bi a mi li do di dan ba bi a mi li do bi da lan di a mi li do bi da lan do che mi ni che che no che do cha li so ba na mo a mi do ba ye do do che do ye mi li do ba bi a mi li do di dan ba bi a mi li do bi da lan di a mi li do bi da lan do che mi ni che che no che do cha li so ba na mo a mi do ba ye do do che do do di ye do a mi li do ba bi a mi li do di dan ba bi a mi li do bi da lan di a mi li do bi da lan do che mi ni che do cha li so ba che do ye do di ye do a mi li do ba bi a mi li do di dan ba bi a mi li do bi da lan di a mi li do bi da lan do di che che no che do cha li so ba na mo a mi do ba ye do do che do ye do di ye do a mi li do ba bi a mi li di dan ba bi a mi li do bi da lan di a mi li do bi da lan do che mi ni che che no che do cha li so ba na mo a mi do ba ye do do che do ye do di ye do mi do ba bi a mi li do di dan ba bi a mi li do bi da lan di a mi li do bi da lan do che mi che che no che do cha li so ba na mo a mi do ba ye do do che do ye do di ye do a mi li do ba bi a mi li do di dan ba bi da lan di a mi li do bi da lan do che mi che che no che do cha li so ba na mo a mi do ba ye do do che do do di ye do a mi li do ba bi a mi li do di dan ba bi a mi li do bi da lan di a mi li do bi da lan do che mi ni che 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 do cha li so ba na mo a mi do ba ye do do che do ye do di ye do mi li do ba bi a mi li do di dan ba bi mi li do bi da lan di a mi li do bi da lan do che mi ni che che no che do cha li so ba na mo a mi do ba ye do do che do di ye do a mi li do ba bi a mi li do di dan ba bi a mi li do bi da lan di a mi li do bi da lan do che mi ni che no che do cha li so ba na mo a mi do ba ye do do che do ye do di ye do a mi li do ba bi a mi li do di dan ba bi a mi li do lan di a mi li do bi da lan do che mi ni che che no che do cha li so ba na mo a mi do ba ye do do che do do di ye do a mi li do ba bi a mi li do di dan ba bi a mi li do bi da lan di a mi li do bi da lan do che mi ni che che so ba na mo a mi do ba ye do do che do ye do di ye do a mi li do ba bi a mi li do di dan ba bi mi li do bi da lan di a mi li do bi da lan do che mi ni che che no che do cha li so ba na mo a mi do ba ye do ye do di ye do a mi li do ba bi a mi li do di dan ba bi a mi li do bi da lan di a mi li do bi
chế mi ni chế chế đô cha li so bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô chế đô ye đô đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô di đan bơ bi a mi ni bi ra lân đi a mi li đô bi ra lân đô chế mi ni chế chế nô chế đô cha li so bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô chế đô ye đô đi ye đô a mi ni đô bơ bi vì đô si đan bơ bi a mi li đô bi ra lân đi a mi li đô bi ra lân đô chế mi ni chế chế nô chư đô cha li so bơ mi đô bơ đô chế đô ye đô đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô si đan bơ bi a mi li đô bi ra lân đi a mi li gia lân đô chế mi ni chế chế nô chư đô cha li so bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô chế đô ye đô đi ye đô mi li đô bơ bi a mi li đô si đan bơ bi a mi li đô bi gia lân đi a mi li đô gia lân đô chế mi ni chế chế nô chư đô cha li so bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô chế đô ye đô đi ye đô mi li đô bơ bi a mi li đô si đan bơ bi a mi ni đô bi ra lân đi a mi ni đô chế chế nô chế đô cha li so bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô chế đô ye đô đi ye đô a mi ni đô bơ bi a mi ni đô si đan bơ bi a mi ni bi ra lân đi a mi ni đô bi ra lân đô chế mi ni chế chế nô chế đô cha li so bơ đi đô
si đơn bơ bi a mi li đô bi sa lân đi a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li sô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô chê đô ye đô đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô si đơn bơ bi a mi li sa lân đi a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li sô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô tô chê đô ye đô đi ye đô đi đô bơ bi a mi li đô si đơn bơ bi a mi li đô bi sa lân đi a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô đô cha li sô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô tô chê đô ye đô đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô si đơn bơ bi ya lân đi a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li sô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô tô chê đô ye đô đi ye đô đô bơ bi a mi li đô si đơn bơ bi a mi li đô bi sa lân đi a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li sô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô chê đô ye đô đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô si đơn bơ bi a mi li bi sa lân đi a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li sô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô tô chê đô ye đô bơ bi a mi li đô si đơn bơ bi a mi li đô bi sa lân đi a mi li đô bi sa lân đô ni ni chê chê nô chê đô cha li sô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô tô chê đô ye đô đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô si đơn bơ bi bi sa lân đi a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li sô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô tô chê đô ye đô đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô bi a mi li đô bi sa lân đi a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê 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 đô cha li sô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô tô chê đô ye đô đi ye đô a mi ni đô bơ bi a mi ni đô si đơn bơ bi a mi ni đô lân đi a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li sô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô tô chê đô đô đi ye đô mi ni đô bơ bi a mi ni đô si đơn bơ bi a mi ni đô bi sa lân đi a mi ni đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê đô cha li sô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô tô chê đô ye đô đi ye đô a mi ni đô bơ bi a mi ni đô si đơn bơ bi a mi ni đô mi ni đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li sô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô tô chê đô ye đô đi ye đô a mi ni đô bơ bi mi đô si đơn bơ bi a mi li đô bi sa lân đi a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li sô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô tô chê đô ye đô đi ye đô a mi li đô bơ bi ni đô si đơn bơ bi a mi li đô bi sa lân đi a mi li đô bi sa lân đô mi ni chê chê nô chê đô cha li sô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô tô chê đô ye đô đi ê đô a mi ni đô bơ bi a mi ni đô si đơn bơ bi a mi ni bi sa lân đi a mi đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li sô bơ Page 51.
我的脚也显示不好的。不是我们的脚。Yeah.
善根增长，若离命中自知是知，身无边苦，心不贪恋，亦不念道，如入禅定，佛即生中受持金台，来也接我于念经，身极乐国花开见佛，即闻佛声顿盖佛慧，往度众生满不地愿，十方三世一切佛，一切菩萨摩诃萨，摩诃摩瑞摩罗蜜。127, 请翻到127页，三皈依，三皈依。127, yes. Okay. Yeah.
Oh.